amagqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi. Seqenqgeleka iminyaka emibini emva kwenyikima eyadlakaza ilizwe laseTurkey, kodwa amawakawaka abahlali basazikhotha amanxeba, ngelixa abanye besazingela igwiba lokhuselo kwiinkampu zethutyana. Rhwaqu kumda waseMelika kusweleke umntu omnye, konzakala ngaphezu kwe-15 kubantu bebezama ungena eMelika ngomda waseCanada bezingela ubomi obungcono kwilizwe lobisi nobusi. Umongameli Donald Trump akahleki nenye kwezihlekisayo, uqeleshe ukuvalwa mba kwamazibuko okungena kwela lizwe lingcungcu. Siqada eChina, umongameli Xi Jinping unqubanise intloko nomongameli waseThailand kuzingelwa isisombululo kumabholo olwaphulomthetho aqhutywa kubuxhakaxhaka bale mihla, i-online scams ngolwamarhanuka. Qakatha qelele kwisiqithi saseNew Zealand, amawakawaka bhiyozela ukutyikitywa komthetho onika ingqwalasela kwimveli yesiqithi, kodwa abanye bakhwiniswa ziinzame zokusiphula neengcambu uhlanga lomthonyama weli lizwe olwaziwa ngamaMaori. Xa siqwela ingqokoqo, iintolo ezibhodla umlilo zaseNorth Korea kaKim Jong-un zisetyenziswe ngumkhosi waseRussia ukuhlasela eUkraine, kwaye zihlabe esikhonkosini ukogqitha zonke bezisetyenziswa nyakenye. Kwiqonga loqala zive bengqokoqo, ndinguJoe Mancia eRhawutini. Qongqololo.